Tio estas scherzo. Honora al la bicicla concorso Tour de France, mi surprenis flavan ĉemison. Ĉar la plej bona biciklisto portas flavan ĉemison, ĉu ne? Sed tamen estas ja prelegoj en Sirio pri Danio, kaj la dana flago ja estas ruĝa kaj blanka. Por honora al Danio mi portas ruĝan kaj blankajn kolorojn hodiaŭ. Hodiaŭ estas la 26 de julio 2021 kaj estas la kvara prelego pri kaj mi ricevas sekretan signon, ke mi devas iom proksimiĝi al la mikrofono. Dankas pro la helpo. La hodiaŭa prelego temas pri la dana filozofo Martinus kaj lia verko. Mia dua prelego ja temis pri Hans Christian Andersen. Kaj Hans Christian Andersen skribis mem biografion, kaj ĝi havis la titolon La fabelo de mia vivo. Kaj mi ankaŭ pensas, ke la vivo de Martinus ankaŭ estas tre interesa fabelo. Ĉar Martinus naskiĝis antaŭ pli ol 100 jaroj, pli precize li naskiĝas 1090. Kaj li farigis 90 jara, kaj forpasis en 1901, kiu signifas, ke Martinus forpasis antaŭ 30 jara. Li naskiĝis en Jutlando, la kontinenta parto de Danio, en la norda parto, en malgranda vilaĝo Sindel. Kaj li estas naskita extra geedzeco. Li estis ne legitima infano, kaj li iris en la lernejo de la vilaĝo, kaj dum 6 aŭ 7 jaroj li estis en la lernejo, sed en la kamparo oni ne multe lernas en la lernejo. Krom oni devas labori dum la somera duonjaro. Kaj jam kiel infano li fariĝis paŝtisto. Li pastis bovojn kaj ŝafojn KDP. Nur 2 tage semajne li iris en la lernejo dum la somera duonjaro. Kaj iom pli dum la vintro li lernis legi, skribi, kalkuli kaj iom de la biblia historio. Sed en la lernejo li ne multe lernis. Kaj kiam li estis 14 jara, estis tiu konfirmacio aŭ komunio aŭ kion ni diras. Tamen kiam li estas kristano je la jara, je la aĝo de 14, oni devas konfirmi la kristanan kredon. Kiam li estis baptita, do la gepatroj diras, ke li estas baptita en la nomo de Jesuo kaj Dio KDP, sed kiam la infano estas de 14 jaro, la infano ne devas konfirmi tiun promeson de la gepatroj. Kaj do li ricevis influon, kaj do la pastro diris, se infano estas naskita ekstra geedzeco, tio estas granda peko, kai infaro kai la infano iras al la infero. Kai Martinus pensis, ke Dio estas ĉio ama. Dio estas bona estulo, bona estaĵo. Li ne povis imagi, ke li devus iri inferon pro iu afero, kiu lia gepatroj faris. Alia afero estas, se la infano ne estis baptita antaŭ la forpaso. Kelkfoje Martinus havis fraton aŭ fratinon, kiuj mortis post unu monato, sed se la infano ne estis baptita antaŭ la forpaso, do ankaŭ tiu animo iris inferen. Kaj Martinus pensas, ne povas esti tiel.
Bona Dio ne povas sendi sen culpa in personoin recta al inferno. Estis interesse che jam kiel malgranda infano Martinus havis fortan ligon al Dio. Li dekomence havis bonan rilaton al Dio. Kiel infano li diris mi amas Dion, kaj li estis konvinkita ke li estis amata de Dio. Kaj do kiam li estis dek tri jaroj, li sentis ke li ne kapablis kredi je la kristanaj dogmoj, la kristanaj ritoj. Ĉar tiam antaŭ cent jaroj oni multe predikis pri Dio kiu venĝis, estas Dio kiu punas, la homoj estas pekuloj. Kaj Dio punas la pekulojn, ĉar ili ne bone kondutas. Kaj tio tute ne kongruis kun la imago de Martinus. Li estis tre afabla, tre ama, kaj li estis amata de tiuj homoj. Li volis studi por fariĝi instruisto, sed kaj li havis ja propran patrinon, sed oni ne certe scias kiu estis la patro, kaj tio ja estas granda peko en la kristana Danio tiam, kiu oni ne scias kiu estas. Kaj la biologia patrino metis in ĉe onklo kaj onklino, do li ne vivis kune kun propra patrino. Sed tamen ŝi promesis, ni garantias, ke vi ricevos edukadon kaj fariĝos instruisto. Li volus studi, sed patrino mortis, kiam li estis dek du jara. Kaj do ne estis monoj, ili estis tre malriĉaj. Kaj do li trovis laboron komence kiel paŝtisto, li laboris en loka bieno, ĉe loka farmisto, sed do li laboris en laktejo kaj ekhavis iom da edukado kiel laktisto. Li laboris pri butero, ekzemple kiom oni faras buteron en la laktejo. Kaj li laboris en multaj diversaj laktejoj en Danio, kaj kiam li estis 20 jara, li translokiĝis al la ĉefurbo Kopenhago. Kaj li havis diversajn postenojn en Kopenhago. Li estis leterportisto, li estis nokta gardisto kaj aliaj aferoj, sed finfine li havis bonan laboron en laktejo, ne kiel laktisto, sed kiel kontoristo. Li laboris en oficejo, en la oficejo de la laktejo. Kaj kiam li estis de tri jara, li pensis, la vivo devus esti alia. Li diris, ĉiun tagon li skribis 10,000 ciferojn. 10,000 ciferojn ĉiun tagon. Kaj li hejmeniris, manĝis kaj dormis. Sekvan tagon li litiĝis kaj promenis al laboro, laboris, skribis 10,000 ciferojn kaj hejmen iras. Li volus ion bonan fari por la mondo, kaj li eble pensis, ĉu eble mi estus misiisto, do mi povas ion bonan fari por la mondo. Sed li ja ne kredis je la kristanaj dogmoj, li ne kredas je la kristanaj ritoj, do li ja komprenis, ke li ne povus fariĝi misiisto. Sed en la oficejo estis amiko, kiu legis libron pri spiritaj aferoj. Mi pensas, ke estas iu teosofia libro, kaj estis iu pri meditado kaj alia afero. Kaj tio iom interesigis Martinus, kaj li demandis al la amiko, ĉu eble ankaŭ temas pri preĝo? Jes, jes, ankaŭ estas pri preĝo en la moderna spirita movado.
Kaj do li rekomendis al Martinus pruntepreni la libron, sed li mem pruntis la libron, sed do li povis viziti la posedanton de la libro. Kaj do kiam li estis tridekjara, li promenis al la posedanto de la libro, li nomiĝis Lars Nibelwang, kaj li klarigis multe por li pri meditado kaj aliaj aferoj. Kaj do Martinus hejmeniris, legis kelkajn paĝojn, kaj do li sidis en tre komforta seĝo, kaj li volis fari eksperimenton, kiel la amiko rekomendis, mediti pri Dio, kaj li prenis pendon ĉirkaŭ okuloj por pli bone koncentriĝi pri la afero. Kaj tio estis la komenco de fabela okazaĵo, ĉar tio estis komenco de iniciiĝo aŭ revelacio. Kaj Martinus do subite kun bendo por la okuloj vidis fortan lumon en la distanco. Kaj tiu lumo alproksimiĝis kaj farigis pli kaj pli forta. Kaj do li vidis, ke estis Krista figuro. Mi ne scias, ĉu iuj el vi ĉeestis la ekumena diservo en la katedralo de Kopenhago. Tie estas skulptaĵo de Kristo, tre bela, li ne estas krucumigita, sed li staras milde kaj diras: "Venu al mi." Kaj tiu skulptaĵo de Bertel Thorvaldsen estas mondfama. Kaj Martinus tre ŝatis tiun skulptaĵon de Kristo. Kaj tiu figuro alproksimiĝis. Kaj subite ĝi fariĝis vivanta. Kaj tiu vivanta Kristo alproksimiĝis. Kaj finfine ĝi eniris en la korpon de Martinus. Kaj poste li vidis lumon, estas kiel konuso, li vidis radio de lumo, kaj en tiu lumo turniĝis la terglobo. Kaj li havis fortan senton: mi fariĝos mondinstruisto, mi devas fari ion instruado por la tuta mondo. Kaj li sentis, ke li estis iniciita de Kristo. Kaj do en Esperanto oni multe parolas pri la fina venko, ĉu ne? Tiam, kiam ĉiuj homoj sur la tero parolas Esperanton, tiam oni atingos la fina venko. Sed Martinus sentis, ke li devus labori pri la fina venko de la kristanismo aŭ la perfektiĝo de la kristanismo. Martinus havis vision, li vidis, ke ĉiuj homoj evoluas. Ĉiu homo sur la tero iam fariĝos perfekta homo, fariĝas Krista estulo, ni ĉiuj fariĝos tiel. Kaj do li sentis, ke li devas labori pri la perfektiĝo de la kristanismo. Ĝis tiam kristanismo estis religio. Sed Martinus klarigis la kristanismon en logika, racia, scienca maniero. Kaj tio estis en la unua tago, tio estis dum Pasko en la jaro 1921. Kaj tio ja nun estas antaŭ 90 jaroj. Kaj la sekvan tagon li havis alian revelacion, li parolis pri la ora baptemo. Ofte li parolas pri la ora gloro aŭ la ora aureolo, la ora auro. Kaj li sentis: la domo malaperis, lia korpo malaperis, kaj finfine li troviĝis en oceano de oraj fadenoj. Kaj li sentis: ĉiuj homoj estas uno, estas parto de la konscio de ĉiuj homoj, kiuj ligas homojn kune en iu ora oceano. Kaj li sentis: tio estas la konscio de Dio. Oni ne povas ion
pli alta sperti ol la conscio de Dio, kaj li sentis ke ĉio estas tre bona. Mi pensas ke tiu audigas en via orelo estas tre sektema, tre religiema. Sed tiu evento ne estas la plej grava afero en la historio pri Martinus, ĉar li diris ke nun li eniris en alian konscistaton. Li sentis ke lia konscio disvastiĝis. Li havis pli grandan konscion, kaj li diras ke li estis naskita en spirita mondo. Ni povas sperti en la fizika mondo, ni povas vidi aŭtojn, biciklojn, arbojn, plantojn, homojn, kontrapo, sed li diris ke li povis per propraj sensoj, per propra percepto, li povas vidi aferojn en la spirita mondo. Li ne estis mediumo, li ne estis kanalo por spiritoj en la spirita mondo. Li mem per propra percepto povis observi la spiritan mondon. Kaj li parolas pri tio, ke li havis multe da intuicio. Li havis kvasaŭ fin evoluintan intuicikapablon. Kaj Martinus diras, laŭ unu vidpunkto, li ne estas filozofo, kvankam estas en la titolo de la prelego, la dana filozofo Martinus. Ĉar normale la filozofoj elpensas iliajn teoriojn. Sed Martinus nenion elpensis. Li tute simple havis la kapablon observi la leĝojn de la vivo. Mi mem estas natursciencisto. Mi estas kemiisto, fizikisto, biologiisto, biokemiisto, kaj mi konvinkiĝas pri tio, ke ekzistas neŝanĝeblaj naturleĝoj. Mi kredas je la ke se mi prenas ĉi tiun, se mi faras tiel, ti faras sur la tablon kaj faras teruran bruon, sed kio okazas se mi denove tion faras? Ĉu la samo aŭ ne? La samo. Tio estas senso. Oni povas fari eksperimentojn kaj la objektojn sekvas certajn leĝojn. Kaj en kemio mi lernas, ke ĉiu substanco, ĉiu energio reagas laŭ sia naturo. Ĉiuj reagoj en la fizika mondo estas ligita laŭ leĝoj. Kaj do Martinus nur aldonas, ĉiujn psikajn, mensajn energiojn ankaŭ sekvas leĝojn. Kiel do ne, ĉu ekzistas energioj, kiuj ne reagas laŭ ilia naturo? Memkompreneble, ĉia energio, fizika aŭ spirita, sekvas certajn leĝojn. Kaj do Martinus fondis spiritan sciencon, kaj li en sia libro priskribis la naturon de ĉiuj spiritaj energioj. Kaj laŭ tiu maniero li faris sciencon pri sorto. Li konas la sorto-leĝojn, kaj se oni scias la leĝojn de la spirita mondo, se oni scias la sorto-leĝojn, eblas konscii krei bonan kaj feliĉan vivon, kaj ankaŭ eblas krei bonan sanstaton. Sed la elirpunkto, la bazo de la kosmologio de Martinus, estas kelkaj naturleĝoj. Kaj unue mi volas kompari al fizika scienco. Oni diras, ke energio ne povas ekesti el nenio. Energio ne povas estiĝi el nenio. Kaj energio ne povas malaperi. La sumo de energio estas konstanto. Oni ne povas neniigi energion, kaj oni ne povas produkti energion el nenio. Energio estas tute simple io, kio ekzistas. Kaj la energio eterne ekzistas. Oni ne povas fari energion el nenio,
Kan hun i der fokus nu lige i energien? Tiv tut simple signifas, la energio havas eternan existon. Nu, Martinus pensas, ke konscio vivo ne povas estigio el iu morto. Vivo estas vivo. Ĉu vi povas klarigi al mi? Kiamaniere iu morta povas fariĝi viva? Ĉu vi havas bonan klarigon? Ĝis nun, la plej bona klarigo estas, jes, jes, ĝi povas hazarde estigi. Vivo, sur ĉi tiu terglobo, hazarde estigis. Sed por mi, tio estas ja neniu klarigo. Oni pensas, ke dekomence estis morta universo, mortaj molekuloj, sed do estas multe da hazardaj okazaĵoj. Kaj je la fino de multe hazardaj okazaĵoj, hazardaj reagoj inter la substancoj, subite kaj hazarde estiĝis la vivo. Ĉu ne estas miraklo? Ĉu ne estas fabelo? Kaj do Martinus diras: oni ne povas klarigi, kiel energio estiĝas de neniu kaj ĝi fariĝas neniu. Do ne eblas klarigi, kiel vivo povas estiĝi el iu morta. Kaj vivo ne povas fariĝi morto. Do tio estas la bazo de la kosmologio de Martinus. La energio konstante eterne ekzistas. Ĝi estas io, kio estas. Vivo kaj konscio. Estas tut simple io kio estas sen komenco sen fino. La existo de energio estas sen komenco sen fino. Vivo estas sen komenco sen fino. Kaj do li havas kaj faras eternan mondbildon. Tio signifas, ke ĉiuj vivaj estuloj havas du flankojn. Mi havas fizikan korpon. Ĝi estas kreita. Mia corpo havas komencon kaj ĝi ankaŭ havas finon. Sed mi estas, mi parolas, mi legas, mi manĝas. Tiu mio estas la centro de mi. Sed mia mio estas iu kiu estas. Mia mio eterne ekzistas. Kaj ankaŭ mia konscio, mia animo ankaŭ eterne ekzistas. Kaj tio do estas la bazo de la evoluteorio de Martinus. La scienco hodiaŭ pensas: vivo havas komencon kaj povas havi fino. Ili pensas: la universo havas komencon. Do vi aŭdis pri tiu teorio de Big Bang. Ili pensas: universo havas komencon. Ili pensas, ke vivo. Sed ili ne povas pruvi tion. Ĝis nun mi atendas, che la scienzo clarigas detale kia maniera vivo povas estigi el iu morto. Kiel scienzo Martinus aprobas agnoscas la leĝon de causo kaj efiko. Devas esti causo de la estigo de la vivo, ĉu ne? Ĉu la vivo povas ekesti aŭ estigi sen causo? Tio estas kontraŭ ĉiuj sciencaj reguloj, ĉu ne? Devas esti causo por la komenco de la vivo. Sed la scienco ne povas trovi tiun kaŭzon, ne estas. Kaj la sola klarigo ili povas diri estas hazarda. Sed tamen ili pensas: Martinus estas religio kaj ni estas sciencistoj, ni scias. Sed en la kampo de kemio, fiziko, ili estas suverenaj, ili estas tutkompetentaj. Sed la fizika scienco ne sufiĉe scias pri la naturo de la vivo. Sed la tekniko ja venkis la tutan mondon, kaj pro tio ili pensas, ke ili pravas en ĉiuj demandoj pri la vivo. Sed eble oni povas diri: oni ne povas scii, ĉu la vivo havos komencon aŭ ne. Sed la plej logika estas, ke ĝi tutsimple ekzistas kiel. Sed do, se oni akceptas tion, poste ja sekvas reenkarniĝo. Laŭ Martinus estas evoluo. Eble mi rajtas nur mencii, ke mi verkis libron en dana lingvo, kaj ĝi nun estas tradukita en kvin aliaj lingvoj, sed ankoraŭ ne Esperanto. Sed la titolo estas Martinus,
kai du Darwin estas la angla biologiisto, kai du estas inteligenta designo. Estas homo kiu pensas, estas spirito en la naturo, estas ratio en la naturo, estas senso en la vivo, estas senso en la naturo. Kelkaj religiemaj pensas, ke Dio kreis la mondon, sed aliaj pensas, ke tamen devas esti iu spirito en la naturo. Dum mia libro temas pri tiu tri faktoj. Kaj Martinus diras kiel Darwin, la evoluo estas continua aŭ daŭriga evoluo. Dekomence en la kristana kredo oni diris, ke Dio kreis la mondon dum 6 tagoj. Kaj en la kvara tago li kreis la rampulojn kaj la birdojn, kaj en kvina tago la bestojn, en sesa tago la homo kotopo. Kaj do li pensas, do la bestoj, la girafo, la elefanto neniam ŝanĝas. Sed Darwin proponis, ke iu specio povas evolui al alia specio. Dekomence estis vermoj, poste estas fiŝoj, poste estis rampuloj, reptiloj, mambestoj, homoj, kaj li diris, ke iam homoj estis simioj, kaj li pli evoluas al homoj. Kaj en la kristana preĝejo ili diras: vi malpravas, tio estas blasfemo. Dio kreis la homojn kiel ili estas. Kaj dum 150 jaroj ili batalis. Darwin eldonis la libron en 1850 antaŭ 150 jaroj. Kaj ili daŭre kverelis pri tio, sed la bazo de la evoluteorio de Martinus estas tute simple. Kiam oni ion spertas, oni evoluas. Kiam oni ion travivas, oni evoluas. Se oni trainadas, repetadas, oni evoluas. Tiel simple estas la evoluo. Sed en la biologio, kiun mi studis en la universitato, la evoluo okazas dank al hazardaj mutacioj, hazardaj ŝanĝoj en la DNA molekuloj. Kaj poste estas la batalo por la vivo. Ne estas iu penso malantaŭ la geniaj korpoj, ne estas plano, senso, ideo. Se oni proponas al biologiisto, ke estas senso en la vivo, ke estas plano, li diras: tio estas religio, tio estas superstitio, tio estas kredo. Ne, ni laboras science, kaj la scienca rezulto estas: la vivo estas sen senso, sen justezo, sen plano, tuta haosa. Tamen, Martinus opinias, kiel Darwin, ke estas continua daŭriga evoluo. Sed, ĉu ne estas stranga afero, se mi naskiĝas laŭ naturscienca vidpunkto el nenio, kaj tamen miaj kromosomoj estas ja tiu genoj kaj kromosomoj. Ili estas farita de DNA molekuloj. Kaj tie estas granda amaso da informo. Kiam la ĉelo de mia patro kaj la ovo de mia patro konfundiĝas, estiĝas feto. Kaj tie estas la informo por la konstruo de mia tuta korpo, ĉu ne? Estas amaso da informo. Do mia vivo komencas hazarde kun amaso da informo. Nu, mi estas bona knabo, mi iras en la lernejo, mi faras mian hejmtaskojn, mi havas edukon kaj mi diligente studas kaj laboras kaj dum la tuta vivo mi bone servas asocion. Dum mia tuta vivo mi kolektas informon kaj kolektas informon. Sed se ni nur havas unu vivon, do ĉiuj informoj, kiuj mi kolektis dum mia vivo, malaperas en la blua aero, ĉu ne? Eble mi fariĝos genia matematikisto, genia ŝakludisto, sed kiam mi mortas, ĉiun informon, kiun mi kolektis, malaperis en la blua aero. Nu, ĉu tio estas scienca pensado aŭ ĉu tio estas absurda teatraĵo? Por mi estas absurda teatraĵo. Mi dekomence de la vivo havas amason de
informo. Kai la causo de tiu collecto de informo tut simple estas hasarda. La hasardo creas informo. Se tu mi scias dum mia tuta vivo mi collectas informo, se di estas perdita. Tio estas la du stultaj teorioj. Se lau Martinus, ni creas talentkernoj, ni la tutan vivon collectas informo. Kai ĉi tiu informo informo da talentoj estas stokita en la konscio. Martinus parolas pri parto de nia konscio aŭ animo la eterna korpo. Ni havas portempan korpon kaj ni havas eternan korpon. Kaj do la resulto de ĉiuj spertoj kaj ekzercadoj, spertado estas stokita en tiu eterna korpo. Kaj do la korpo perdiĝas, sed la informo ne perdiĝas. Kaj tio estas la kaŭzo, ke la evoluo tiam antaŭeniras al pli kaj pli altaj niveloj. Do en ĉiu vivo oni kreas talentojn por diversajn aferojn. En tiu vivo mi kreas talenton por paroli Esperanto, kaj mi estas konvinkita en venonta vivo, sekva vivo, kiam mi la unuan fojon aŭdas paroli pri Esperanto, mi diras: oh, estas interese, mi volas studi Esperanton. Do mi estas konvinkita, ke miaj talentoj pri mi faras multajn erarojn, sed tamen mi havas kelkajn talentojn, kaj do mi daŭrigas tie. Estas kvazaŭ kiel se vi skribas sur iu dokumento en la komputilo, kelkfoje vi printas. Vi havas printilon, kaj do vi povas printi vian dokumenton. Se vi do daŭrigas la skribadon, la dokumenton ja kreskas kaj kreskas kaj kreskas. Kaj post tiu vivo ankaŭ estas printilo. Tiam, kiam mi naskiĝas denove, estas nova printilo, kiu faras dokumenton. Sed vivo post vivo la dokumento fariĝas pli kaj pli bona. Do ĉiuj el vi en ĉi tiu salono jam skribis vian membiografion. Via membiografio troviĝas en la kromosomoj. Ĉia informo en viaj kromosomoj vi mem rikoltis en antaŭaj vivoj. Por mi tiu estas logika evoluteorio. Sed laŭ Darwin kaj la nuna scienco nur estas hazarde, kaj laŭ tiu teorio fakte la plimulto de niaj penoj, studoj estas perdita. Sed laŭ vidpunkto de Martinus neniu sperto estas perdita por la evoluo. Ĉia sperto, travivado estas uzebla en la eterna evoluado. Do mi pensas, tiu teorio plaĉas al mi. Nenio estas perdita. Kaj ĉu ne kelkfoje vi vidis, ke infanoj estas naskita kun mirindaj talentoj? Malgrandaj infanoj povas ludi violinon, eble ili povas kondukti grandajn orkestrojn, kaj kelkfoje homoj havas tre specifajn talentojn. Do oni diras, ili estas bonŝancaj. Ili estas bonŝancoj, ĉar ili estas tiom talentaj. Sed laŭ kosmologio de Martinus, ili mem kreis la talentojn. Kaj do estas egaleco por ĉiuj homoj. Ĉiu homo povas fariĝi geniulo. Nur temas pri tiu, ke oni devas peni, labori, trejnadi, sperti, travivi, kotro po. Kaj do Martinus ankaŭ pariĝas parolas pri la leĝo de karmo. Kaj tio ankaŭ estas leĝo kiel en la mekanika fiziko estas tri leĝoj de Newton. Kaj tria leĝo estas la leĝo pri kaŭzo kaj efiko. Kaj la sorta leĝo estas ankaŭ leĝo pri kaŭzo kaj efiko. Ĉiam kiam oni elsendas energion, la energio revenas al la homo. Ĉar energio ne povas iri laŭ rekta linio. Tiun povis Einstein konfirmi. Li pensas, ke la universo estas kurba, ke tiu energio en la universo iras laŭ cirklaj vojoj. Kaj tiu, laŭ tiu maniero, la sorta leĝo ne estas demando pri kredo. La sorta leĝo estas natura leĝo.
kai kiam homo eraras, ili ricoltas la consequenso. Se estas malagrabla consequenso, uni ĉesos fari tian aferon, kai se estas bona consequenso, do uni daŭrigas la laboron. Kai laŭ tiu maniero, Martinus klarigas al homoj, kia maniero oni povas konstrui feliĉan sorton. Martinus ankaŭ multe skribas pri amo, ne nur al homoj, sed ankaŭ amo al bestoj. Kaj ankaŭ bestoj havas la rajton vivi, travivi la vivon ĝis fino de la vivo. Kaj do li rekomendas, ke oni fariĝi vegetarano. Por du kaŭzoj. Unu estas pli bone por la sanstato. Nun la teraj homoj estas tiom altevoluintaj. Kaj ilia konscio havas tiom altaj vibroj, ke tiu laboro por digesti bestan viandon estas tro forta laboro, kaj pro tiu estas malbona por nia sanstato, sed por leonoj, katoj, tigroj estas bona manĝaĵo. Ĝi kongruas kun la vibroj de la rabobestoj. Do Martinus pensas, ke la kaŭzo de multaj formoj de malsanoj en la stomako, en la intestoj, stomakoj kaj tiu regiono estas kaŭzita de viando manĝado. Kaj li ankaŭ diras, ke ne estas bona por la sorto, oni ricevas karmon, ne kiel puno, sed por lerni, ke estas malagrabla. Por la bestoj estas akcidento, ke oni buĉas la bestoj. Estas akcidento. Kaj pro tiu homoj ankaŭ povas morti en akcidento. Tiu signifas en militoj, sed ankaŭ akcidentoj pri aŭtoj, aviadiloj, kotopo. Mi ne scias, sed ankaŭ estis tsunami, terura afero en la Pacifika Oceano, sed eble estis fiŝkaptistoj, kaj ili ankaŭ kaptis fiŝojn, kaj ili ne povis spiri sur la tero, kaj poste homoj ankaŭ ne povas spiri en la akvo. Mi ne scias, sed tamen Martinus diras, se oni deziras protekton kontraŭ akcidentoj, la bestoj, oni ankaŭ ne. So do li skribis libron La ideala nutraĵo pri tiu temo. Kaj mi volas diri, ke Martinus skribis 9000 paĝojn. Kaj tion, kion mi povas diri dum unu horo, korespondas al manuskripto de 10 paĝoj. Do estas malfacila tasko klarigi la tutan mondbildon de Martinus. Sed se oni havas teorio pri unu vivo, se oni diras, mi kredas je tiu, ni nur vivas unu fojon. Martinus diras, ke homoj, kiel tiel diras, ili ne estas scientistoj, ili estas religiaj. Fakte, homoj kredas je unu vivo. Ili credas je la materio, kaj fakte ili credas je la morto. Sed se oni havas tiun vivkoncepton, oni diras, la viva ne estas ama, la vivo ne estas logika, kaj la vivo ne estas justa. Sed se oni havas eternan vivon, la vivo estas justa, la vivo estas logika, kaj la vivo estas ama. Ĉar tio reguliĝas in eniru. En uno vivo oni estas riĉa, en alia vivo oni estas malriĉa. En uno vivo oni detruas sian sanstaton kaj poste oni rekonstruas bonan sanstaton. Do la rezulto de teorio pri eterna vivo estas, ke la vivo estas justa, logika kaj estas esprimo de la plej alta amo. Mi ankaŭ volas diri, ke la materiistoj, de kie ili havas ilian scion. Mi estas biokemiisto. Kiu instruis al la biokemiistoj? La respondo estas, la naturo instruis al la biokemiistoj. Ĉu ili mem inventis la biokemion? Ne. La vivo inventis la. De kie havis fizikistoj, biologiistoj, biologiistoj? De kie ili havis ian scion? De la naturo. Do Martinus substrekas, la naturo estas la instruisto de la instruistoj.
La naturo estas la profesoro de la profesoroj. La naturo estas la doktoro de la doktoroj. Estas la plej granda instruisto, estas la naturo. Ĉu vere la naturo do estiĝis per hazardo? Ne, estas ja ideo, plano, kaj do mi ankaŭ skribas pri ĉi tiu inteligenta dezajno. Martinus klarigas pri fizika mondo kaj spirita mondo. Kaj kiam ni eniras en la spirita mondo, iam ni povas kunlabori pri la konstruo de novaj organismoj. Mi vidis ludon por infanoj. Oni povas havi dek diversajn kapojn, dek diversajn okulojn, dek diversajn brakojn, dek diversajn krurojn, kaj do i mem povis konstrui iun estulon kun tri kruroj aŭ unu aŭ dek okuloj. En infano mem povis konstrui novan organismojn dank al tiuj elementoj en la ludo. Sed laŭ Martinus fakte estas tiel, ke estas inteligento en la universo. Martinus parolas pri la regno de inteligento aŭ la regno de sato. Kaj tie estontece ni ankaŭ povas labori pri novaj korpoformoj. Do tutcerte laŭ Martinus estas plano en la naturo, estas ideo en la naturo, estas spirito en la naturo. Sed do eble mi volas transiri al alia temo. Kaj Martinus multe skribas pri la estonta evoluo sur la terglobo. Kaj li skribas pri la estiĝo de monda regno. Martinus pensas, ke estas neevitebla, ke ni atingas al perfekta homregno. Ĉar ni tiam eraras kaj rikoltos la konsekvencojn. Kaj do ni denove eraras kaj rikoltos la konsekvencojn. Tio signifas, ke ni ĉiam fariĝas pli kaj pli saĝaj. Do fakte estas granda avantaĝo fari multe da eraroj. Ĉar do finfine oni lernas, kiu estas la diferenco inter perfektiĝo kaj eraroj. Kaj do vere homoj faras multajn erarojn hodiaŭ. Kaj tio do garantias. Kaj Martinus ankaŭ faris simbolon pri la venonta perfekta homregno. Kaj ne estas populara paroli pri komunismo hodiaŭ, ĉar la komunismo en Sovjetunio ankaŭ estis diktaturo. Sed Martinus en sia ĉefverko opinias, ke Jesuo estis la plej unua kaj plej elstara komunisto en la mondo. Ĉar se oni agas kiel Kristo agas, do oni estas vera komunisto. Do oni havas la komunismon en la koro. Oni estas pli bone servi ol aliaj, ol preni de aliaj. Kaj do fakte Martinus kosmologio estas intelektigita kristanismo. Li montras en logikaj pensovicoj, kial Jesuo tiam faris la ĝustan. Li tiam eldiris la ĝustajn vortojn, sed homoj tiam ili blinde kreis je la vortoj de Jesuo, ĉar li povis fari miraklojn. Do li estas filo de Dio, li povas fari miraklojn, do li diras la veron, sed ili ne povas kompreni, kial ĝi estas la vero. Sed nun ter homoj dum du tri cent jaroj iras en la lernejo, kaj nun homoj tre racie pensas. Do ili volas havi raciajn klarigon pri religio. Kaj Martinus fakte faris sciencon pri religio kaj klarigas la regulojn. Do fakte la religio estas pli aŭ malpli instruado por infanoj aŭ por la homaro sur la infana stadio. Sed do la homaro kreskas kaj kreskas, kaj ni nu estas eble kiel la homaro hodiaŭ eble estas sur la aĝo de kvin de ses jaroj. En tiu aĝo oni pensas, la gepatroj estas stultuloj, ili nenion, mi estas la plej bona, la plej forta en la tuta mondo, ili tute ne agnoskas la gepatrojn. Kaj estas same kun la sendiaj materiistoj, ili tre evoluigis la inteligenton, sed ili volas havi raciajn
clarigon pri la kerno en la humana mondreligio. Kaj mi pensas ke la resulto de Martinus mondbildo multe kongruas ankaŭ kun la budismo. Estas multaj budismaj elementoj mi povas diri. Sed Martinus diris, li skribis la veron kaj la pruvo pro tio estas la vivo mem. Li ne volas ke oni kredas je tio, kion li skribas, sed li skribas en la vivo. Vi mem povas tion observi tie en la vivo, kaj tio vi povas observi en alia loko. Do Martinus donas al homojn la eblecon per mem observado konfirmi la leĝojn, kiujn li priskribas. Kaj nun ja estas esperanta prelego, kaj Martinus ja skribas mem kompreneble en perfekta homregno. Ĉiuj homoj parolas la saman lingvon, kaj la plej perfekta homregno estiĝos post 3 miliardoj, kaj homoj pensas estas terura longa tempo. Sed vi povas jam hodiaŭ komenci pardoni viajn malamikojn, vi povas komenci servi viajn, do vi ne povas atendi, ke la aliaj homoj perfektiĝos. Vi ne bezonas plibonigi la aliajn homojn. Kaj Martinus diras, ne perfektiĝu la mondon, perfektiĝu vin mem. Vi ne povas ŝanĝi la mondon, sed vi povas ŝanĝi vin mem. Kaj la vivarto estas ŝanĝu vin mem en Kristestaro. Do vi faris vian laboron, kaj do la aliaj ankaŭ faras ilian laboron. Kaj eble post sed estas mia privata konvinko, ke Esperanto estos mondlingvo post 15 jaroj. Sed tion mi ne rajtas diri, ĉar tiuj esperantistoj protestas. Ne eblas post 15 jaroj, devas esti post 10 jaroj aŭ post 20 jaroj. Sed Martinus multe argumentas pro tio. Perfektaj homoj volas havi perfektan lingvon, ĉu ne? Kaj estas du ĉefaj kialoj pro tio, ke Esperanto fariĝos mondlingvo. Ĉiuj naciaj lingvoj estas nelogikaj. Estas esceptoj, sed planlingvo kiel Esperanto estas principe perfekta lingvo. Estas etaĵoj, kiuj ne estas logikaj, sed mi tiam diras, Esperanto estas perfekta lingvo. Ĝi estas planita, ĝi estas tute logika. Ĝi estas perfekta lingvo, kaj la perfekta homo postulas perfektan lingvon. Kaj li ankaŭ argumentas, ke ne estas justa solvo, ke nacia lingvo fariĝos monda lingvo. Do estas avantaĝo por la angla kulturo aŭ por la ĉina kulturo, dependas de kiu. Sed mi pensas, ke la angla lingvo ne estas malamiko de Esperanto, ĝi estas amiko. Estas multe diversaj alfabetoj en la mondo, ĉu ne? Sed se oni interesiĝas pri la angla lingvo, oni lernas la saman lingvon kiam oni uzas en Esperanton. Se oni lernas la anglan lingvon, oni ankaŭ lernas multajn vortojn kiun oni uzas en Esperanton. Kaj en Martinus Instituto oni multe laboras pri Esperanto, kaj Martinus deziris, ke Esperanto estos la oficiala internacia lingvo de Martinus Instituto. Kaj ni laboradas pri traduko de Martinus libroj en Esperanto. Kaj ni eldonos revuon Kosmos, kaj ĉi tie estas senpaga pro numero, se vi interesiĝas pri la afero, vi rajtas veni kaj preni ekzempleron. Kaj ne pro en paragrafo 25 li priskribas la aferon pri la monda lingvo. Sed generale Martinus klarigas, en la venonta mondstato la mondregno posedas ĉiujn valoraĵojn. Ne estas privata posedaĵo, ne estas kapitalismo, estas la komunismo laŭ Kristo, kaj ne estas mono. Oni nur povas pagi per propraj laborhoroj. Ne estas nur unu mon unuo, ne estas dolaro, ne estas euro. La sola mon unuo estas propra laboro. Kaj oni havas propran kreditkarton, oni ne povas pagi per la laborhoroj de aliaj homoj.
oni ne povas ekspluati aliajn homojn. Sed estas riĉaj homoj, ili posedas la laboron, la valoron de la laboro de dek homoj. Estas miliarduloj, ili posedas valorojn, kiuj korespondas al la laboro de mil homoj, de dek mil homoj. Ĉu estas justa, ke unu homo povas akiri la valoron de la laboro de mil homoj? Estas do necesas forigi la monon, kaj la tuta komerca principo malaperas. La mondregno kalkulas, kiom da homoj estas, tiu homo devas havi komputilon, televidon, auton, koto po, kiom da horoj oni bezonas labori por produkti tiajn aferojn, kaj do la objektojn venas de la produktejo de la fabriko ĝis la konsumanto. Tiu televido plibonigas en la vendejo. Tia komerco malaperas. Kaj ankaŭ tiu pri telefonado per posttelefono estas libera. Ne estas multaj kompanioj kiuj konkurencas. Oni povas vidi ĉiujn televidprogramojn en la mondo senpage. Ne estas amaso de kontrolistoj. Ne estas tiu armeo. Martinus pensas, ke post eble kelkaj venontaj mondmilitoj do tiuj landoj unuiĝas kaj interkonsentas pri tio. Nur la unuiĝintaj nacioj rajtas havi mondpolicion. Do nu estas la danoj nun edukas soldatojn por fari internaciajn taskojn, ne por defendi Danion, sed por fari internaciajn taskojn. Kaj do tiu estas la unua granda paŝo al mondregno, ke oni interkonsentas. Neniu lando rajtas havi propran armeon, sed tiu lando devas kontribui al la mondpolico. Li detale klarigas pri tiu afero, sed en la estonteco estas tiom multe da stultaj profesioj, ili malaperas. La maŝinoj, la komputiloj estas niaj amikoj. Ni eble nur laboras dek horojn semajne, eble nur du horojn du foje semajne. Se oni volas havi ekstran kroman aŭton, oni kalkulas, do vi devas krom labori du horojn tiu semajne. Do oni ne povas ekspluati aliajn, oni povas farigi iom pli riĉa, sed nur dank al propra laboro. Kaj do la estonta mondo ja estas mondo, kie oni laboras laŭ la principoj de fratezo, egaleco kaj kio estas la tria, fratezo, libereco, amikeco. Kaj eble fine mi ankaŭ volas diri, ke Martinus opiniis, ke Zamenhof estis elektita de la providenco, ke Zamenhof antaŭ la naskiĝo estis preparita por sia misio. En antaŭaj vivoj li ja fariĝis geniulo pri lingvoj, kaj ĉu vi memoras, ke en la unua prelego de Zamenhof en Bologna sur Maro la plej unua universala kongreso de Esperanto, Zamenhof diris, ke tra la salono flugis fantomojn, kaj li sentis, ke estis iu pli alta forto, kiu apogis lian penon, kiu apogis la Esperantan movadon. Kaj Martinus konvinkiĝis, ke tio estis laŭ dia volo aŭ laŭ la volo de la providenco. Mi pensas, ke la plej granda problemo de la esperantisto estas manko de pacienco. Oni insistas, ke ni devas atingi la finan venkon dum mia viva tempo. Sed la naturo iras laŭ propra vojo, kaj mi estas konvinkita, ke estas vivo sur aliaj planedoj. Estas planedoj, kiuj estas pli primitivaj, kun pli primitivaj homoj. Estas pli evoluintaj planedoj kun pli evoluintaj homaroj. Kaj en la primitivaj stadioj estas indiĝenaj popoloj, kiuj parolas saman lingvon, kaj do fariĝas pli kaj pli grandaj. Sed sur ĉiu planedo, iam ĉiuj homoj sur tiu planedo parolas la saman lingvon. Sed tiu nur estas
temo de la evolustupo de la planetoi. Kai la alia aspekto mi pensas ne estas longa tempo, nur 3 miliardoj. Do la terhomoj pliboniĝas kaj fariĝas perfektaj. La opinio de Martinus estas leĝoj por evoluo. La evoluo ne estas hazarda. Kaj se oni konas la leĝojn de evoluo, oni ankaŭ povas antaŭvidi la direkton de la evoluo. Kaj ne evitebla la evoluo iras al perfektiĝo. Kaj finfine mi volas mencii, se oni suferas, se oni havas malsanojn, problemojn, tio ne vane estas. Ĉiam, kiam oni suferas, poste oni povas senti kun aliaj. Se oni mem sentis suferojn, dolorojn, poste oni povas senti kun aliaj, kiuj estas en la sama situacio. Tio signifas, ke fakte estas bone multe erari kaj havi multe da suferoj. Ĉar la sufero, la doloro havas rezulton, kaj la rezulto estas konsento, kaj la rezulto estas homa amo, estas ĉiu amo. Kaj do vidu en la mondo, estas teroristo, estas malsano, estas batalo. Laŭ unu vidpunkto estas bone, ke homoj eraras, ĉar ili lernas. Vidu ekzemple Germanion dum du mondmilitoj, ili multe militis. Ĉu la germanoj volas plu militi? Ne, ili ne plu volas militi. Ili lernis de iliaj spertoj. Kaj tio estas la eterna ekzisto de ĉiu unuopa estulo. Estas la garantio, ke ni vivon post vivo perfektiĝas. Kaj do Martinus antaŭvidas, ke antaŭ la homaro daŭre estas kelkaj problemoj, sed tio ne gravas, ĉar la homaro havas tiom helan kaj belan estontecon. Mi gratulas al vi.